Damkim ding kingaihsun a ngei. Tuesday ni zingsang nai 8, Kawlgam ah 8 le a lang minit 10 pan 12 sung bang hun tomno i zat tu zingsang in ah zangkhawm zel dih ni. Mark a lian 11na sungah Topa Jesu biakinn sungah pai-in tua takah biakinnpi sungah lungdamna thu Mate, Marku, Luka, Johan sungah vekpi in kikhum in khautep lai in ah Jerusalem biakinnpi sungah sumzuakna teng hawlkhia, sabuai teng lumlet, ganhing teng khahkhia, a tawpna hih ka biakinnpi pen thungetna innpi kici ding hi lo ahi hiam ci-in ah khauhtakin vo in ah tulai pah lo kitom hi. In ah kum sim in ah Judah mite, Judah mite, ci mawk in Israel mite, tua laitakah Roma kumpi ukna gam leikiu li pan a Paisan Pawi sim dinga hong pai un ah, mun gamlapi pan Paisan Pawi sim dinga hong pai un. Thuhilhkikna sungah Moses i hilhna om banga khual gamlapi pan a Paisan Pawi sim dinga pai uh takte khual gamlapi pan biakpiak nading, meihal biakpiak nading gan pen puak ding baih lo ahih tak cianga a suma keng un ah Jerusalem a tun uh takte tua lai munah gante lei un ah biakpiakna gan go uh hi ci. Tua ding mah zong a hoih pen. A hang pen Jerusalem biakinn ah gan gawh ding takte a ente na in ah hih pen pau bang ei, hih pen pau bang kei ei cih nemnum om le inn pan a gan kaih, Jerusalem dong gan kai kai dingin paipihpih le phual tun takte hih pen pau bang ei ci le man hi a hoih ciang. Ahi zonga siampite le Jerusalem biakinn a sumbawlte kihona tungtawn a biakinn a a kizuakte pen pau bang lo hi in zong a manawh huai, zong a manawh huai hi bilbel ci ni, sumbawlna. Tua ahih mana Jerusalem pen biakinnpi pen sumbawlna hong suakta ci vo. A tua sumbawlna a suah a hehhuai mahmah banah Topa Jesu hehdiakna a hang bang hiam cih leh, tua gan kizuakna sum kibawlna mun pen biakinn tualzang ahih hang mun awngdang hi peuhmah loin Israel mi, Judah mi khuam sungah sungtang zo lo, Israel mi ahi lo minam dang Jehovah Pasian a um a, a bia a, Paisan Pawi ahih kei leh biakinn a thungen dinga pai takteh tuate om nading munah a kikoih a dei munna, a dei lina pen ahih cianga Jesu a kitom ahi. A dei masa penpen, biakinn sungah a dei masa penpen siangtho penna mun, a dei nihna pen Judah-te, Israel-te pasalte biakpiakna mun, thungetna mun, a dei thumna pen Israel numeite thungetna mun, a dei lina pen a puatham, a nawl, a daipamtang cin tawh pen a Israel-te i a huam zawh loh a pua mi, ahi zongah Jehovah Pasian a um mite a dinga thunget nading munah a kikoihna mun pen sumzuakna hong suah takteh Jesu nakpi takinah a kitomna hang tua hi ve. Daipamtangte a ding, a sungtang zo lote a dinga biakpiak nading muna kikoih sunsun pen Pasian min suanga metbawl, Pasian min suanga amau angsung bawl nadinga metbawl, sumbawlna a neih uh takteh Jesu a kitomna hang hi. Biakna phual pen bangci, Biakinn phualzang pen bang tawh kibang? Kipuasehna, tuate ahih leh cia kipuasehna, kidaipamtansakna, kinawlsehna, kituamkoihna pen biakinn phual pen tua hong suah takteh Jesu lungkim lo a, kamsangpa Isaiah in a pulaksa mah banga ka biakinnpi pen thungetna innpi ding kici ding hi a cih kim lai pen Pasian biakpiakna, Pasian biakinn takpi, kituamkoihna, kipuasehna, kinawlkhinna, kinenniamna, kisimmawhna, sumbawlna, paibawlna, Pasian min tawh midangte puasehna, Pasian min tawh nenniamna, Pasian min tawh nawlkhinna, Pasian min tawh daipamtansakna, Pasian min tawh summetbawlna zat uh takteh Jesu khautep tawh zial in ah a kitom pen a kitom mah ding hi. Tunai i social media hun mah hi vencin, thu kigente, lai kisuangte pen i lungsim om bangbang hin thu le la bel tam peuhmah a vekpi in ah hi, hi cih ding la hak, hi lo hi cih ding la hak. Ahi hang awging a tampi i muh le i zak pen bang hiam cih leh, pawlpi sung, Khristian pawlpi sung kankan kideidanna a tamna mun om kei ci-a mi tampi tak awng mawk hi. Khangnote awging ging mawk hi. Khat bangin ah, khat nu bangin ah, khat bangin ah, sanggam numeite khat ci mawk ni, Khristian sungah sanggam vivete maw, khat nu i cihte tawm khat gilo vai in ah, khat bangin bel kideidanna le kisimmawhna le kipuasehna na muh nop uh leh pawlpi ah pai ve uh a ci ta ngial. Tua bang ahih leh khasiathuai hi, Zomi Khristian pawlpite. Jesu in ah lungdamna thu Marka lian 15na sungah singlamteh tungah Jesu a kikha nakpi taka a kiko takteh bangci, Jerusalem biakinnpi sungah deidanna puanpi khen nih kisuah kipalkek hi ci. Jesu Jerusalem a biakna makai, Jerusalem a pawlpi makai, Jerusalem biakinnpi a thuneite a dinga dongkholh mahmah, dongkholh Jesu pen hih Lai Siangtho mun ah, tu zingsang a i sim, tuitak a i sim mun ah, Jerusalem phual a om siampi, biakna nasem, biakna makaite le pawlpi makaite le upa vaihawmte a dingin ah dongkholh Jesu hi a. Ahi zongin ah Jesu singlamteh tungah hong kikhaina hangin Jesu pen donghu Jesu suak hi. Lungdamna thu Johan sungah, hih biakinnpi susia un, nang bang thuneihna tawh hih lai hong kitom lai zang na hiam a cih leh, ka thuneihna, ka thuneih lohna cih dawng loin hih biakinnpi susia un, ni thum in ah ka lam kik ding hi ci. Biakna makaiten zakdah cih taka zadah. Ahi hang ama gen nop, ka pumpi hi biakinnpi. Tua Jesu ama pumpi, amah mah pen biakinnpi ahih manin, ama deih loh, ama zak nop loh, ama muh nop lohte thu um miten i sep loh ding, i bawl loh ding hi pah hi. Tua mah bangin Korintu masa a lian 1 a neu 3na, 16, 17na in le hang, note pen Pasian Kha Siangtho tenna biakinnpi neih lam uh thei lo nei uh hiam? Khazih Jesu hangin ei tek mah zong Pasian biakinnpi hi hang ei. Tua ahih manin Jesu nang le kei in ah tua i biakinnpi sungah, Jesu sungah Biakinnpi ahi nang le kei sungah Pasian biakinn, Kha Siangtho tenna biakinnpi ah Jerusalem biakinn bangin Pasian min zangin ah midang mi khatpeuh nawlkhinna, mi khatpeuh nenniamna, mi khatpeuh pampaihna, mi khatpeuh neubawlna i neih khak leh dongkholh Jesu in ah nang le kei hong vik ding hi, hong lumlet ding hi. Ahi hang Jesu nungzui, Jesu mitsuan in ah, aw, kei pen biakinnpi hi ing ci a, Topa Jesu cih mah bangin hih pen minam khempeuh i thungetna phualpi kici ding hi cih mah banga mi pua sehseh hi lo a, mi a sungtangsak, mi a laitangsak biakinnpi i hih leh nang le kei zong Pasian mai-ah mi cimawh, mi genthei, mi dam, mi dai pamtangte a dingin ah donghu biakinn hi ding hi hang. Topa in ah ama thupha tawh belap sak hen o, lungdam zel ei.